Si tienes algún negocio comestible o cafetería, quédate, que este video es para ti. Si tienes un negocio de comida, este refrigerador es ideal para ti. Te ayuda a mantener la comida y bebida siempre fresca y organizada. Tiene excelente capacidad, enfría parejo y es perfecto para el día a día de tu negocio. Lo tenemos disponible aquí en J&J Appliances. Estamos en la 186 de Southwest. Te ofrecemos delivery. Visítanos y te vas a llevar la mejor experiencia.